Lxir fell-awen i kunwi ara yeddun yid-neɣ d wahin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, akken nemsaɣ tannumi dayem nnuba n tcerɛit n ddin, di tuɣal-nneɣ ɣur-wen tzemrem ad d-tsiwlem ɣer 0 26 22 90 44 neɣ 0 26 22 90 41. I wass-agi lexmis ad d-yili yid-neɣ srid ɣer-wen Docteur Bouizri, i wayen i tebɣam, i wayen i ken-iceɣben, i temsal i ken-iceɣben, ama di temsal n ddin, ama di temsal n ddunit. Qqimet-d yid-neɣ. Asiwel amenzu, ɛelxir a weltma. Axir, axir fell-awen. Tbarek Llahu fikum ɣef tedwilt-agi-nwen. Sɛiɣ sin iseqsiyen. Amezwaru, ttarguɣ ttferfireɣ. Tirgit-agi toujours tuɣal-d ar ɣur-i. Ad ḥebseɣ acḥal ur ttwarguɣ ara, après ad tuɣal-d. Ttarguɣ ttferfireɣ, neɣ aseqsi wis sin, twala yiwet n tmeṭṭut amrabeḍ, win ireqqun aman, mi yettaṭṭaf iṣurdiyen. Tura ur ẓriɣ ara ma yelha, ma yettaṭṭaf iṣurdiyen, ma bɣiɣ ad ken-id-cawreɣ. Yerbeḥ. Ṣaḥit, yeɛṭikum ncallah Rebbi di lxir, qqim di lehna weltma. Ncallah. Nesɛa asiwel nniḍen, 0 26 22 90 44, neɣ 0 26 22 90 41, tagi d Xediǧa, ɛelxir a weltma. Ɛelxir a weltma. Merḥba yes-m. Merḥba yes-m, lxir, axir fell-awen, axir ken macayax-nneɣ. Ɛelxir, lɛeslama a weltma. Ad k-id-seqsiɣ a ccix. Merḥba. Ad k-seqsiɣ ɣef tẓallit. Anɛam. Nekk a ccix d tamuḍint, ur zmireɣ ara ad beddeɣ. Ma ulac aɣilif, ad ẓalleɣ s tiɣimit, ma yella tǧuz neɣ ala. Ɛṭakum ṣṣeḥḥa, walakin d aseqsi-inu. Ẓallit s tiɣimit, yerbeḥ. Ɛṭakum ṣṣeḥḥa, s teɣzi n leɛmer n nnuba-agi. Ad kem-ihenni Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ɣer 0 26 22 90 44 neɣ 0 26 22 90 41, aṭas i yecɣeb kra, ama di temsal n ddin, ama di temsal n ddunit. Fatiḥa, ɛelxir a weltma. Ɛelxir. Merḥba yes-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ. Anɛam. Medden sla weltma. Salam ɛlikum a ccix. Ɛlikum salam, ɛeslama weltma. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef sin lumuṛ. Amezwaru? Amezwaru, ccɣel, semmeḥ-iyi axaṭer d tikkelt tamezwarut i d-sawleɣ. Ssmaḥ n tudert. Tamezwarut, ttruḥun-d amek s-neqqaren, iḍebbalen i ttruḥun, ttɛeddin akken ɣef tuddar. Ttɛeddin ɣef tuddar, mbeɛd ṭṭebbilen akken i ttɛeddin akk ɣef yixxamen, mbeɛd ad ɛeddin akka ɣef uxxam, ad s-inin i tmeṭṭut-nni, ad s-inin atan tesɛam aḥeckul deg uxxam, ilaq ad t-id-tekksem. Tfehmeḍ-iyi? Anɛam. Ih, aṭas ad sen-d-cerḍen, ad s-inin ilaq ad tezlum, ilaq ad txellṣem aqenṭar n wuren, ilaq akka, ilaq akka. Tura, est-ce que yeǧǧuz wannect-agi neɣ ala? Ad tesleḍ a weltma, ad tesleḍ i tririt. Asteqsi wis sin? Asteqsi wis sin, tella yiwet teqcict. Tleḥḥu akked yiwen, yebɣa ad tt-id-ixḍeb. Bṣeḥ imawlan-is ugin, qqaren lukan ad d-tekcem axxam-agi, ad teffɣeḍ kečč s nettat. Acimi ur tt-qbilen ara? Acu n ssebba? Ur ẓriɣ ara, yettili-yas ubṣeḥ d lǧiran. Ur ẓriɣ ara d acu n ssebba. Netta yebɣa-tt, nitni as-qqaren xaṭi. As-qqaren lukan ad tt-id-tawiḍ ad teffɣeḍ keččini s nettat. Est-ce que tura testeqsa-k-id ma tkemmel akid-s neɣ umi ur bɣin ara imawlan-is, ilaq ad twexxer? Ad tesleḍ i tririt a weltma. Ṣaḥit a ccix, barakallahu. Allah yesselmek. Qqim di lehna. Ad d-nernu asiwel nniḍen. Ɛelxir Naɛima. Axir a Racida. Axir a ccix. Ɛelxir lɛafya, ɛeslama. A ccix, nekk sawleɣ-d la dernière fois, Naɛima si Tegzirt. Naɛima si Tegzirt, lɛeslama. Ttqellqeɣ mliḥ. Umbeɛd ḥebseɣ iman-iw deg uxxam tura. Lufan ad ffɣeɣ berra, ttwaliɣ lɛibad akk, acku ḥekreɣ akka tazrawt, nxedmeɣ akk askanir, ad ḥṣuɣ akk acu sɛan. Amek ad teḥṣuḍ acu sɛan, yeɛni? Ttwaliɣ akka, yaɛudu billah, d lǧin i yi-iseknen. Mbeɛd tqellqeɣ mliḥ, ilaq ad nɣeɣ iman-iw, ilaq ad nɣeɣ lɣaci, ilaq win walaɣ ixeddem lmal, ilaq ad kkseɣ di ddunit, nekk as-qqareɣ xaṭi d Rebbi i ixeddmen akkagi. Mbeɛd tura aql-i ḥebseɣ iman-iw, aql-i nṭerreɣ mliḥ. Si melmi i kem-id-tebda lḥala-agi a weltma Naɛima? D taqdimt neɣ d tajdiṭ? Amek? Acḥal ayagi? Acḥal ayagi? Awah, melmi kan i s-iyi-d-tebda. Acḥal? Waḥed 4 mois neɣ 5 mois ayagi tura. Tura ggumaɣ ad ffɣeɣ deg uxxam, ggumaɣ ad ḥekreɣ lɣaci, ur zmireɣ ad waliɣ akk walbeɛḍ, ur zmireɣ akk ad hedreɣ akked walbeɛḍ. Win walaɣ ad ixemmem, ẓer amek i ttwaliɣ gar wallen-iw. Ẓriɣ belli ma ɣreɣ Lqur'an ttɛewajeɣ akk. Ma swiɣ aman n ṛṛqel, fecleɣ akk. Aql-i qelqeɣ mliḥ tura. Yella wanda truḥeḍ ad d-tawiḍ weltma neɣ teqqimeḍ kan deg uxxam? Xaṭi, xaṭi, qqimeɣ kan deg uxxam. Ur zmireɣ ad ffɣeɣ. Imawlan-im ẓran? Ih, ẓran. Tura qelqeɣ mliḥ, bɣiɣ a ccix ad yi-tɛiwneḍ. Tura weltma, ma ulac aɣilif, lha teǧǧeḍ tilifun-im. Qqim kan, qqim ur gezzem ara a weltma, berra usawaḍ, ad d-neddem numéro-inem. Eǧǧ-d numéro-inem. Ad d-ifk Rebbi ccfa i imuḍan, anda ma llan, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa. Ad d-nerr iseqsiyen-agi waqila a Docteur Bugezri. Llan kra iseqsiyen berra usawaḍ waqila. Ar deqqal ad nuɣal ar tilifun, ar isawalen, ad ɣ-d-yawḍen ar deqqal. Acu tenniḍ ad d-nerr iseqsiyen? Ad nebdu yiwen yiwen. Bismillah. Weltma tamezwarut, tagi d Tasaɛdit. Tasaɛdit. Tijɛel Rebbi, ncallah, d Tasaɛdit. Ncallah. Weltma, wigad d-ittaken tameẓẓuɣt lawan-agi Ṛadyu n Tizi Uzzu, ad s-iniɣ ɛla xir fell-awen. Ad ken-yefk Rebbi sser d liser, ncallah, talaba n sser, lehna d talwit, u ad ken-yefk Rebbi tazmert n tzemmurt. Amin. Dɛwet lxir deg yemɣaren. Ajmaɛin. U ad ken-ijɛel Rebbi d adrum, yesserwi-yawen aɣrum, ibɛed fell-awen lehmum. Ini-d amin a Racid. Amin, ncallah. Ṣaḥit a Racid. Weltma Tasaɛdit, tenniḍ tagi, asteqsi amezwaru, tenniḍ tettwali, tettferfir. Tettferfir deg yigenwan. Deg yigenwan. Tagi, a weltma, llant tefsirat, yeɛni, ɛla kulli ḥal, tagi d tadwilt n tcerɛit. Nekni neqqar dayem fi lqaɛida, لا نأخذ الأحكام من الأحلام. Walakin llan wigad imusnawen di lecɣal-agi, yeɛni n tefsir rru'a, i d-yennan, win yettwalin akka yettferfir deg yigenni, deg yigenwan, llan sin lemɛani. Lmeɛna amezwaru d ccerf, lmeɛna Sidi Rebbi ad s-yernu deg wazal, ad s-yefk Rebbi azal, ad s-yefk Rebbi ccerf ɛlayen, ad s-yefk Rebbi lqima ɛlayen. Llan wigad i tt-ifehmen akken nniḍen, fehmen-tt d zzyada di lerẓaq. Zzyada di lerẓaq, yeɛni Sidi Rebbi ad s-d-yefk lerzaq. Llan wigad i d-yennan, xaṭi, سمو الروح, lmeɛna-is madam yettferfir, ça veut dire, ṛṛuḥ-is tettaɛlay di liman, ad teqreb ar Sidi Rebbi. Ncallah, yeɛni, yakk ma nefka-d akk tefsirt-agi merra, ad am-d-iniɣ d ayen ilhan, a weltma Tasaɛdit. Asteqsi wis sin, tenna-k, amrabeḍ, akka, Racida. Amrabeḍ f rruqya s idrimen. Tura, a weltma Tasaɛdit, awal-agi ama kemmini, ama wigi d-ittaken tameẓẓuɣt lawan-agi merra. Rruqya tacerɛit tella. Yenna-tt-id Nnbi ucbiḥ صلى الله عليه وسلم, llan-tt-id ṣṣuḥaba, llan-tt-id lɛulama imeqqranen. Ad d-fkeɣ kan di lemtel, mi ara d-yini Nnbi صلى الله عليه وسلم di lḥadit, بسم الله أرقيك, yeɛni si rruqya, بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس وعين حاسد الله يشفيك، بسم الله أرقيك. Neɣ dduɛa-nni, أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Tella tiṭ, illa lǧen, llan wigad ur neqqar ara Allah ibarek, ad iwali ayen yelhan, ama di ṣṣeḥḥa, di tezmert, ama di leqraya, ama di ttjara, ama di lebni, mačči ad d-yini Allah ibarek. Qqaren ihuh, qqaren bezzaf, qqaren. Llan wigad yesɛan yir tiṭ. Ṣafi, rruqya-agi tacerɛit tella. Ila leḥsed, Sidi Rebbi di Leqran yenna-d: ومن شر حاسد إذا حسد. Yeɛni lɛebd umi yehlek wul, yesɛa leḥsed, ad iḍur, ad yettawi lmaḍerra, ad yettawi lmal i yimdanen. Rruqya tacerɛit a weltma tella, walakin akken d-inna ccreɛ. Mačči wigad iznuzun Leqran s yidrimen. Mačči wigad ixeddmen ssuma i rruqya, ma yella d taqerɛet n waman, nettat teswa 25 dinaren, ad tafeḍ xas ixdem dinna 200 dinar, 20000, ma yella d tament, s-ixdem ssuma yisma, c'est-à-dire wigad iznuzun awal n Rebbi, wigad-agi sserwaten, sluɣen ayen i ilaq ad yili lebda zeddig. Ddin-nneɣ zeddig, tacerɛit-nneɣ zeddiget, ad tt-neǧǧ kan zeddiget a weltma, ad tqesdem wigad ixeddmen rruqya s ccreɛ, s ṣṣfa, s nniya, a lxir a rrbeḥ. Ma yella d wigad iznuzun awal n Rebbi subḥanu, wigad ixeddmen, am akka d-tenna weltma-tneɣ f uṭebbal-nni, iḍebbalen ad d-uɣaleɣ ɣur-sen mbeɛd, Fatiḥa, weltma-tneɣ Fatiḥa, ad lḥun yer tudrin, yer yexxamen, wa qqaren i medden ad sen-xedmen ccek, ad asen-inin belli atan ikcem-iken lǧen, neɣ tesɛam iḥeckulen, tesɛam ssḥur, ilaq ad txedmem akka, ad txedmem akka. Tigad-agi yakk xulfent tacerɛit, xulfent tajaddit, xulfent la science, xulfent tamusni. D aya kan a weltma, rruqya tacerɛit tella, wigad i ixeddmen rruqya ixulfen tacerɛit, awah a Rebbi, ilaq ad tbeɛdem wa nebɛed fell-asen. Akka, ncallah. Nruḥ arma d Xdiǧa si Tegzirt, tenna-k helkeɣ, ur zmireɣ ara ad tẓall s ibeddi. Anɛam a weltma, yenna-d Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amdan ad iẓẓall s ibeddi. Yeɛni ṣṣalat lqiyam s ibeddi, li'anna lqiyam lilqadir rukn wajib. Bnadem ilaq ad ikker ẓẓalit s ibeddi. Walakin ma ur yezmir ara, tella di lfiqh umi qqaren texfifat di lfiqh. Yeɛni, ad as-ixfef, Rebbi di Lqur'an yenna-d: يريد الله أن يخفف عنكم. Yebɣa Rebbi ad issixfef fell-awen. Ddin-nneɣ fessus, xfif. Ma ur tezmireḍ ara weltma s ibeddi, ẓẓall s tɣimit. Ur tezmireḍ ara s iɣimi, ẓẓall walu kan ad tkesreḍ akken deg wussu-yim, deg umeṭreḥ-inem, ad teẓẓalleḍ. Xdem nniya, walu kan s l'imagination, ad timaginiḍ, ma ugad ihelken, matalan, atan di l'hôpital, ur yezmir ara, ssérum deg ifassen, netta yuḍen. Acu, ad timagini, yeɛni kan belli, ma d-iniɣ imagine, meɛna ccɣel l'ima, ad ixdem l'ima, ad d-in Allahu Akbar, mbeɛd ad d-iɣer surat Lfatiḥa, ccɣel ad irkeɛ, akken ma d-timagini kan belli atan yerkeɛ, belli atan yesǧed, d aya. Walu kan s wallen. Walu kan s wallen. Ṣafi, kemm a weltma, iǧuz ad teẓẓalleḍ s tɣimit, ad am-d-yawi Rebbi ccfa, yefk-d ccfa yakk i yimuḍan. Ncallah, ǧmaɛin ukli. Ad nruḥ arma d Fatiḥa, Iḍebbalen. Iḍebbalen. Tura weltma Fatiḥa, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, mi d-tefka asteqsi-agi. Mačči iḍebbalen, xaṭer iḍebbalen n tmeɣriwin ibanen, yeɛni ad awin d lferḥ ukada, winna mačči d acu-agi d-teqsed, teqsed ugad n leḥḥun i tudrin, xeddmen ccɣel cceɛwada-agi, ayen ixulfen ccreɛ. Ad ruḥen, yesɛan les scanners, neɣ acu sɛan wigad-agi? Amek ad iɛeddi f uxxam, ad iɛeddi f twacult, ad s-yini tesɛam iḥeckulen. Acu d leɛjeb-agi? Yesɛa scanner yettwali à distance, neɣ amek akka? Yesɛa rradyuwat, acu yesɛa? Neɣ yeɛlem lɣayb? Akken dinna yeɣleḍ. Ma yenna-d ẓriɣ lɣayb, ad s-yini d lekdeb, d siwa Rebbi yeẓran l'invisible et le visible, Rebbi subḥanu iwala kulci, yeḥṣa ayen ur neḥṣi. Ma d-yini nekk sɛiɣ scanner, mačči d tidet, ur yesɛi ara scanner. Ṣafi, ttprofitin lǧehl n yemdanen. Lɣaci yella wigad yesɛan msakit lqella n tmusni, lxuf, ad s-yini kunwi tesɛam uguren, tesɛam lmacakil, tesɛam kada, kada. D acu tesɛam? Tesɛam iḥeckulen. Ahat tikwal ttawḍen wiyaḍ ttruḥun sbeɛden, as iwik ixedmen iḥeckulen d xalti-k, d ɛemti-k, d lǧar-ik, bac ad xedmen lfetna, ad xedmen ccwal ger yemdanen, u ad sluɣen ulawen. Nekni ccreɛ-nneɣ a weltma Fatiḥa, yenna-d ur iǧuz ara bnadem ad isluɣ ulawen. Ilaq ad qqimen lebda zeddigit, u ilaq ara ad nezreɛ deg-sen ccek, neɣ ad nezreɛ deg-sen lfitna. Mbeɛd ad as-inin, ilaq ad tezlum, ilaq ad tessufɣem aqenṭar n wuren, acu akk wigad-agi yakk ur ǧuzen ara, mačči d ccreɛ a weltma, ur sen-ttaket azal, ur sen-qqaret mreḥba. Neṣḥet-ten, mi d-ɛeddin s ak-yehdu Rebbi, tixer lxedma-agi, ruḥ ad txedmeḍ lxedma, lxedma, lɛamal, mačči ad ruḥen ar tfenyent. Xaṭer wigi akk lecɣal n tfenyent. Win illan d afenyan, ur yebɣi ara ad yexdem, ur yezmir ad yexdem, idrimen isehlen, ad yaf idrimen isehlen. U nekni qqaren i teqbaylit, win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Kaf Rebbi. Nruḥ arma d aseqsi-ines wis sin, ɣef yiwet teqcict tessen yiwen. D lǧar-is akken. Yuɣal ugin imawlan. Tura, steqsaɣ Racida, steqsaɣ weltma-tneɣ Fatiḥa, nniɣ-as acu n ssebba. Tura a Fatiḥa weltma, ma tella ssebba, ssebba yesɛan azal di ccreɛ. Xaṭer mačči ma yella lejdud-nsen 1940 mxalafen f temmurt neɣ f tzemmurt, dɣa ad tt-id-rren ass-a, ad s-inin, non, ur ilaq ara ad d-tawiḍ tameṭṭut taqcict-agi, parce que jeddi-s akked jeddi-s nnuɣen. Tigad-agi d yir ṭṭbiɛat, ilaq ad nenṭel yakk tuḥsifin-agi tiqdimin. Ur ilaq ara ad nessekfel les conflits neɣ lxilafat iqdimen, wa sent-nefk afud, wa ad nnernint. Jamais. Ur ilaq ara nṛebbi ccḥani, nebɣa ad iriden wulawen, daymen neqqar-awen ay atmaten, ma zeddigit wulawen, ad cebḥen wudmawen. Ṣafi, ma yella mebla ssebba kan akka, mebla ssebba, tagi ad d-iniɣ, ilaq-asen ṣṣulḥ wigad-agi, mačči d lfetwa, xaṭer ma tuɣal ar tin tcerɛit, ad d-nini, yextar taqcict-agi s lebɣi-s, mseqbalen, ilaq les deux familles, snat n twaculin, ilaq ad ten-ɛiwnen bac ad jewjen. Akka i d-yenna ccreɛ. Ma nwala sin mseqbalen, mserḍan, ilaq nekni la société, timetti-nneɣ, neɣ tiwaculin-nneɣ, ilaq ad nɛiwen sin-agi yemseqbalen bac ad jewjen. Ilaq ad sen-nekkes uguren deg ubrid-nsen. Ur ilaq ara ad sen-nexdem urfan, neɣ iɣeblan, neɣ chantage, ma s-inin, ma tuɣeḍ-tt, ffeɣ ula amekcam nettat. Mais c'est faux. Mais c'est faux. Acu lmeɛna-is tagi? C'est-à-dire, bɣan ad ssiwḍen bac ad yeffeɣ si leɛqel-is, neɣ acu d axeṣṣar. Tagi d lqella n lefhama, semmeḥ-iyi a weltma, nehder kan tidet, la transparence totale. Ur ilaq ara bnadem ad ixdem ugur i wayeḍ, siwa ma yella ssebba tban. Ad iruḥ yiwen ad yexḍeb, amexluq-agi d afenyan, ur ixeddem ara, d yir netta, ixeddem tilufa, ur s-nettak ara yelli-tneɣ normal. Ad s-yini seggem iman-ik, seggem iman-ik, ak wayen yemdanen, tqeɛdeḍ iman-ik, tgerrzeḍ, a lxir a rrbeḥ, akken qbel d aḍeggal, merḥba. Seg dagi les valeurs i ilaq ad tent-neẓẓu di la société. Ma yella chantage-agi mebla ssebba, uguren-agi mebla ssebba, ur ten-iqbel ara ccreɛ. U ma tuɣal ar tcerɛit ula ma jewjen, ulac isugur, d lḥeqq-nsen. D lḥeqq-nsen, normal. Taqcict-agi ad s-iniɣ a weltma, neɣ a yelli, nadit ad tefrum taluft-agi s ubrid wayeḍ. Xaṭer mačči kan d lfetwa weḥd-s. Ur ssneɣ Leqbayel zerriɛa-nneɣ amek i nexdem, ssneɣ ṭṭbiɛat-nneɣ, ṣafi lukan ahat ad s-tini kan yemma ad jewjeɣ mebla, non. Ya, madabik ad tekcem si tewwurt. Ad tekcem si tewwurt, mačči si ṭṭaq, mačči si lejqaq, mačči si ssqef, akka a yelli. Walakin ad am-d-iniɣ, awah a Rebbi ad kecmen iɛerḍiyen, mazal iɛerḍiyen, mazal tiɛerḍiyin, ad kecmen gar-awen s lxir, bac imawlan n weqcic-agi ad uɣalen, ad qeblen, ad aminen mreḥba, ad ḥeḍren di lferḥ. Ncallah, nruḥ arma d Naɛima daɣen di Tegzirt, tetqelleq mačči d kra, tehlek, ccix dɣa, yettili-d akka lehlak-agi. Yettili-d, anɛam. Tura, wid yesteqsayen akka, wid yebɣan ad ẓren, anɛam, kinin yella neɣ ulac-it. Anɛam. Tamezwarut, a weltma Naɛima, atan, ncallah teǧǧa tilifun-is, yeɛni, ad s-ssiwleɣ mbeɛd tadwilt, ncallah. Ad am-iniɣ tura lqelq-agi, neɣ lqelq, l'angoisse-agi, le stress i tesɛiḍ, d aṭṭan, ula d aṭṭan d ameqqran, sagi ttdawin-t, llan imusnawen, des spécialistes i yettdawin lmerḍ-agi lqelq. Malheureusement, tura tuɣal ddunit akk, ddunit n wass-a mačči am tin n zik. Tin n zik, ila liser d aṭas, ila wesɛan akk lxaṭer n yemdanen, lisɛa lxaṭer, aṭas n lxir i yellan, l'atmosphère-nni n zik, u les valeurs-nni yakk lḥala-nni n zik, tettawi-d ccfa d ddwa, d ayen ilhan. Mi tura, ddunit tewɛer, les portables, ḥaren akk lɣaci, programmin, ḥemqen akk, ila axir. Ṣafi, d'une manière générale, lqelq-agi yella, l'angoisse-agi yella. Walakin yesɛa ɛla kulli ḥal ddwawi-ines, ama di tcerɛit, ama di Lqur'an Lkarim, ama di rruqya ccerɛiyya, ama d imusnawen ad d-yefken ad kem-iwellhen, yeɛni, s ayen yelhan, ad tekkseḍ akk les idées noires-nni, ila axirih. Ma d tamsalt-agi d-nniḍ a weltma, ttwaliɣ mim imdanen ukada, tagi teḥwaǧ awal d ameqqran. Ur zmireɣ ad d-iniɣ awal ma d amesliɣ, en détail. Sɛiɣ aṭas isteqsiyen, am tin d-fkeɣ berra usawaḍ, ncallah, mbeɛd tadwilt, ay d-tjawbeḍ, ncallah. Mi ara d Rebbi, tadwilt nniḍen, ad tesleḍ, ama d kemm, ama d wiyaḍ. Yeɛni kra n ttfaṣil icudden ar temsalt-agi. Parce que mi ara d-ini kkin ur zmireɣ ara, même pas ad ffɣeɣ berra. Terra iman-is, teḥbes iman-is, am akken attan di lḥebs, la, ur tmuḥbes ara iman-im, xaṭi. U mačči ayen d-yusan di lxaṭer ma t-id-tiniḍ. Xaṭer même tagi da, parmi les remèdes, parmi ddwawi, ara m-d-iniɣ kan akka s lemɣawla, mačči ayen i d-yusan di lxaṭer ma t-id-tiniḍ. U mačči ayen akk i tettwaliḍ d tidet. Mačči akk i tettwaliḍ d ṣṣeḥ. Ahat teqqim teffɣeḍ ɣer berra, tettwaliḍ tameṭṭut neɣ tamɣart neɣ amɣar. Ahat ad d-tas di lmexx-im kra n les idées, belli wagi leflani akka, leflani akka. U ilaq ad thelkeḍ iman-im, u ilaq ad thelkeḍ wiyaḍ. Tigad-agi d lxawaṭir, aṭas n ttafaṣil ad tesleḍ, ncallah, ad kem-weɛdeɣ. Yeɛni, mbeɛd 15 yum, ncallah, mi ara d Rebbi subḥanu, ad m-d-fkeɣ tiririt, mbeɛd mi ara m-sleɣ kra n ttfaṣil berra usawaḍ. Akka, ncallah ad d-ifk Rebbi ccfa. Nruḥ arma d isawalen-nwen ɣer 0 26 22 90 44, neɣ 0 26 22 90 41, di nnuba n tcerɛit n ddin i d-ittuɣalen ɣur-wen yal lexmis. Ar lxir weltma. Azul fell-awen. Merḥba yes-m. Nekkini Samia. Samia si Tizi Uzzu. Merḥba yes-m. Ila ssual i d-nniɣ akken ass-nni d ṣṣulḥ lxir, rriɣ-d ass-agi si ṛṛadyu. Ass-agi ad tesleḍ a weltma, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ila terra-yi-t-id di leɛnaya-k, aql-ak ttṛajuɣ. Tura ad tesleḍ i tririt. Barakallahu fik. Ad tesleḍ i tririt, ṣaḥit. Yerbeḥ, ad nernu awal nniḍen ɣer 0 26 22 90 44 neɣ 0 26 22 90 41. Ar lxir a weltma. Axir fell-awen. Merḥba yes-m. Allah yesselmek. Bɣiɣ sɛiɣ sin imeslayen. Bɣiɣ ad d-seqsiɣ tamezwarut, ssmana-nni iɛeddan ruḥeɣ ɣer tmeqbert akked weltma. Umbeɛd ufiɣ yiwet tmeṭṭut ad tekkes yiwet leḥcic akked lɣumara. Nniɣ-as, umbeɛd seqsiɣ, nniɣ-as i mumi, tenna-d yelha ucebbub. Kkreɣ, nekkes-d nekk akked weltma, ad nleḥḥu. Mi ara ad neffeɣ, nmager yiwet teqcict akken d talemmast, Tadda umi t-id-tekksem wagi, nniɣ-as i ucebbub, tadda ur ilaq ara, nniɣ-as ayɣer tenniḍ truḥem ad tẓurem, ad tekksem syin leḥcic, tadda ur yelha ara, ad yuɣal ɣef warraw-nwen, ad yuɣal ɣef ṣṣeḥḥa-nwen, kkreɣ-d ḍeqqreɣ-t imaren. Ḍeqqreɣ-t imaren, wehmeɣ, nniɣ-as acu-t wagi, tenna-d madame ur yelha ara, ḍeqqreɣ. Tenna-d, tis snat, sɛiɣ, bon, snat teḥdayin, yiwen uqcic. Asmi yemmut wergaz-iw, ṣafi 7 snin, fell-as yeɛfu Rebbi. Ṣafi daɣ ma yessufeɣ akkenni, ma yesselqaf akkenni, yessawal kan si tlemmast-nni. Tura qqimeɣ akked Mdina ṣṣeḥ, ccix yeṭṭef-iyi d un choc. Taggara taqcict-nni teffeɣ-iyi tewɛer, ur tettqadar li walu, lḥaṣul aql-iyi ad tt-xellṣeɣ, amek ad teqqareḍ. Ur xdimeɣ acemma, kan ad tt-xellṣeɣ di teqcict-nni. Nniɣ-as wali, nniɣ-as d acu lmeɛna-ines, ma d yemmet yiwen, ad d-yini ḥaca i tlemmast-nni tamecṭuḥt-nni ur d-yehder ara fell-as, aqcic-nni ur d-yehder ara fell-as, ḥaca ɣef tenna kan i d-ihedder. Yeɛni bɣiɣ leɛnaya-nwen, ilaq ad yi-d-tesfehmem. Acḥal leɛmer-is tlemmast-agi? 20 sna tura, yeǧǧa-tt-id 13 n sna, tura 20 sna. Mi tesserwa-yi lmerara, Mdina ṣṣeḥ, mačči lḥaǧa ara ḥkuɣ, vraiment. M'a déçu, vraiment. Amek i xedmeɣ akked-s lḥeṣla. Ncallah ad d-ifk Rebbi leɛqel. Amin a Rebbi lɛalamin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Amin. Amin. Allah ibarek. Qqim-d yid-neɣ, ad d-tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Alxir, Malika. Malika. Alo, axir. Merḥba yes-m. Merḥba yes-k, lxir. Tesɛiḍ iseqsiyen, aql-ikem-id srid yid-neɣ. Sɛiɣ aseqsi, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Anɛam. Wwiɣ-d taqcict, xedmeɣ l'adoption, nekkini xilla akken i zewǧeɣ, sɛiɣ dderya. Xedmeɣ l'adoption, wwiɣ-d taqcict, tura nleḥḥu akk mi bɣiɣ, ad qqaren d leḥram ad tt-id-terreḍ ɣer lekwaɣeḍ-ik. Bɣiɣ ad ẓreɣ. Acḥal di leɛmer-is teqcict-agi, a weltma? 4 snin tura. 4 snin. Ih. Tura nefka-yas le nom normal. Est-ce que leḥram dɣa ma d-tawiḍ taqcict ad tt-id-terreḍ ɣer livret-agi, normal? Wagi d aseqsi-inem a weltma? Wagi d aseqsi-iw, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad iɛin Rebbi. Qqim di lehna. Ad d-tesleḍ i ttawil n ṛṛadyu. Ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi, ccix, ar deqqal ad nuɣal ɣer-wen, imsefliden-nneɣ yebɣan ad d-rnun kra i wass-agi lexmis yid-wen, Docteur Buyezri. Nruḥ arma d Samia. Samia, anɛam. Weltma Samia, ad tt-id-jawbeɣ f usteqsi i d-tefka ar tedwilt n ṣṣubḥ lxir. Ulac deg-sen. Weltma, atan fkiɣ i lmunecciṭa-nni ixeddmen yid-i, yeɛni di tedwilt-agi-ni, walakin d lweqt kan i iɛeddan, d ayen imi, yeɛni ur d-tefka ara asteqsi-im, walakin ata yeɛṭikem ṣṣaḥa, teṭṭfeḍ-d i Ṛadyu Tizi Wezzu, wass-agi ncallah ad tesleḍ i tririt, wa tesleḍ i tririt, ma irad Ṛebbi daɣ di tedwilt n ṣṣubḥ lxir. Tura weltma, kemmini, kem-iḥrez Ṛebbi. Am d-iniɣ Racida, tameṭṭut-agi, Allah ibarek, ma sha Allah, nettat tettqadar tamɣart-is d leɛǧeb. Ama nettat, ama d argaz-is, yeɛni. Nettat d urgaz-is qqaren-as i temɣart-is, ɛic yid-neɣ, kemm d tamɣart, teḥwaǧeḍ ad kem-nerfed, ad m-nefreḥ, ad kem-nezzizdeg, ad neqdec fell-am, ad nexdem fell-am. Tamɣart tugi. D leɛǧeb. Yeɛni ma d-naf tislit am tagi, ad as-iniɣ, am yefka Rebbi, ncallah, sser d liser, u barakallahu fik. Nekkni awah a Rebbi ad tekfu lgirra-nni gar temɣart akked teslit. Timɣarin iḥeqqren tislatin, ad tent-yehdu Rebbi. Bac ad ḥemmlent tislatin-nsent. Daɣ tislatin iḥeqqren timɣarin, ad tent-yehdu Rebbi. Ilaq cessez-le-feu, ilaq ad teḥbes lgirra-agi, u ad d-yefk Rebbi, ncallah, lehna d talwit. Kemm ad am-iniɣ, a weltma, ur tesɛiḍ ara ddnub, madam kemm d urgaz-im txedmeḍ lwajeb-nwen, nettat ma tugi, tugi. Dayen, tiweḍ-awen ar Sidi Rebbi, mkul ur ttayset ara, ur ilaq ara ad terfum fell-as, neɣ ad tfeqɛem fell-as, mi tufam, yeɛni, l'occasion, hedret-as, qqim yid-neɣ, teḥwaǧeḍ-aɣ, ad kem-nerfed, ad kem-nɛiwen, ad nawi lbaraka-im, ad nawi lḥasanat fell-am, ukad, awal ziḍen kan, d aya. Ncallah. Tagi d aseqsi amezwaru. D ayen d-iniɣ, ma ddeɛwessu ur tesɛiḍ ara, ur ttaggad ara, ula ma terfa fell-am neɣ f urgaz-im, ad d-ini yir imeslay, ur ttaggad ara, Sidi Rebbi iqbel kan dduɛa n lmeḍlum. Ma yella yiwen yettwaḥqer, yettwaḍlem, yerfed ifassen-is ar Sidi Rebbi, Rebbi ad t-id-yeqbel. D aya. Seg ttaggaden ddeɛwessu-agi, Lxuf-agi, Racida, a weltma, yelha. Walakin, l'excès-nni, mačči win dɣa yedɛan ad nagad. Xaṭi. Tura, Racida, a weltma, ma yella yiwen yeḍlem, win as-inagad ddeɛwessu. Xaṭer win akkenni yettwaḍelmen yesɛa ddnub. Ma yeccetka i bab igenwan, i Rebbi subḥanu, Rebbi ad t-id-yeqbel. Yenna-d Nnbi ucbiḥ ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ittaqi daɛwat lmeḍlum. Aggad ddeɛwa n win yettwaḍelmen. Xaṭer ul-is yejreḥ, tasa-s tejreḥ, irfed ifassen-is ar Sidi Ṛebbi, Ṛebbi i d-yeqbel. Yenna-d: "ادعوني أستجب لكم", dɛut-iyi ad ken-id-qebleɣ. Ṣafi, ma yugad bnadem akka, maɛlic. Walakin ma yella yiwen i yettak ddeɛwet cceṛ mebla ssebba, ad yedɛu ɣef iman-is. Ur yettagad ara, ur s-iqqar ad agadeɣ ddeɛwessu lɛebd-nni, ulac acu yugad. Aseqsi wayeḍ, tenna-k tesɛa argaz, i t-id-yehdu Ṛebbi, tenna-k nekkini tameṭṭut-agi rqiqet tasa-s bezzaf, Allah ibarek, tenna-k qqareɣ-as kker ad teẓẓalleḍ, ad yi-d-tesmektay di lefjer, di mkul lweqt, netta yugi ad iẓẓal. Netta tiweḍ almi tenna-k, almi tettaweḍ almi bɣiɣ ad bruɣ. Tellement, u d tagi d tameṭṭut iḥerzen n ṣṣeḥ. Yaxi qqaren i teqbaylit, tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen. Yeɛfu idɛan a Racida, mačči lmeɛna-is tameṭṭut ad teḥrez kan axxam, ad teḥrez leḥyuḍ, ad teḥrez lmateryal, ad teḥrez lemwaɛen. Non. Ad teḥrez même imdanen, ad teḥrez les valeurs, ad teḥrez leḥdaqa, ad teḥrez leqder. D tigad-agi i neḥwaǧ daɣ. D agerruj ameqqran, d trika tameqqrant, ilaq ad teḥrez tmeṭṭut, wa tt-iɛawen urgaz-is. Ṣafi, kemmini a weltma, aɛṭikem ṣṣaḥa, tḥerzeḍ argaz-im, tebɣiḍ-as ayen ilhan, ncallah, kemmini smekti-t-id d aya kan. Ur ttru, ur ḥezzen, ttak-as ddeɛwet lxir, smekti-t-id s wawal ziḍen, wa t-id-yehdu Ṛebbi s abrid n ddin. Ncallah, aǧmaɛin akk. Mazal-iken dima di nnuba n tcerɛit, nettkemmil akka yid-wen alamma d ttnaṣfa n wass di lehna. Nesɛa isawalen nniḍen ɣer yilem 26 92 44 neɣ yilem 26 92 41. A lxir. A lxir a madame, lxir fell-awen. Anta ma ulac uɣilif qbel? Faṭima. Faṭima, merḥba yes-m. Si Lmɛatqa. Allah ibarek, anɛam. Ibarek fik. A lxir a ccix. A lxir, lɛafiya, ɛeslama a weltma. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, sɛiɣ yelli-s ur usiɣ. Tezweǧ, texdem lmaryaj dagi di Lezzayer. Après truḥ ar Fransa, texdem akk lekwaɣeḍ dinna di Fransa. Tura tebra-d 7 snin akken i d-tebra. Mi akken d-tebra akken-nni ur texdim ara lɛedda, xaṭer nnan-as d lɣaci, ilaq arma tebriḍ di Fransa. Tura yusa-d yiwen n wexxam ɣur-s bɣan-t. Maɛlic, a weltma, Faṭima, weltma, semmeḥ-iyi kan. Ṣafi tura yusa-d yiwen n wexxam bɣan ad tt-xeḍben. Kra n lɛibad as-qqaren ilaq ad txedmeḍ lɛedda-nni-inem. Wiyaḍ-nni as-qqaren fiḥel ma txedmeḍ, puisque iɛedda lḥal 7 snin akka. Yeffeɣ-d le jugement dagi di Lezzayer? C'est la justice? Tebra dagi di Lezzayer. Tebra, xlaṣ, dayen. Dagi di Lezzayer tebra, mi di Fransa mazal, werɛad. Ay, dayen, waḍeḥ. Ulac uɣilif. Nefhem d akken ilaq aseqsi-inem. Wagi kan i d aseqsi-inem a Faṭima? Ad texdem lɛedda-agi-ines, ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-yini acu i ilaq ad texdem. Ad tesleḍ i tririt a weltma. Qqim did-neɣ. Ad nernu asiwel nniḍen ɣer yilem 26 92 90 41 neɣ 44. A lxir. A lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Ad ibarek Rebbi di tedwilt-agi-nwen. A lxir a ccix. A lxir lɛafiya, ɛeslama. Weltma-tneɣ? Ḍrifa nekk. Ɛeslama-inem a Ḍrifa. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Naɛam. Ma ẓẓalleɣ lefjer, est-ce que ad rnuɣ ṣṣbeḥ imaren neɣ ad ɛeṭṭleɣ? Xaṭer nekkini ad ẓẓalleɣ kan cwiya, après ad rnuɣ. Sɛiɣ aseqsi nniḍen. Isem-is tura, wigi izellun ukelli, zazzalen idammen. Est-ce que iǧuz wayagi neɣ ur iǧuz ara? Umi zazzalen idammen? Umi, i ssekna neɣ i ṭumubil neɣ i ukamyun neɣ umi? D azal di ssekna, d azal-nni les véhicules ma daɣen. Ad tesleḍ i tilifi. Voilà, samasen akk idammen i leḥyuḍ, i les voitures, ur fhimeɣ ara. Est-ce que iǧuz wayagi neɣ ala? Ṣṣeḥ d imensi d-ttawin, umeɛna mi xedmen idammen ur ẓriɣ ara ma iǧuz neɣ iǧuz ara. Sɛiɣ aseqsi nniḍen. Anɛam. Kemmel. Ḍrifa. Allô? Am d-nsel, kemmel. Tettuḍ. Ssneɣ yiwen kini. Ṣafi ddeqs-ayagi, waḥed ɛamayen-agi, 3 ans. Chaque fois ttḥawaseɣ-t ad yexdem, ad yawi akk iman-is, yeggumma. Mmuten imawlan-is melmi kan, mmuten i sin. U toujours ttḥawaseɣ-t ad yawi iman-is, yeggumma ad yawi iman-is. Ussan-agi, ẓulleɣ ṣalat l-istisqa, qqareɣ ṣalat istixara. Istisqa telha, ad yefk Rebbi lxir. D lxir, ncallah, d lxir. Ncallah. Ula iɣeddaren-nniḍen llan, Allah ibarek, wten waman. Pardon. Ulac aɣilif, kemmel. Ẓulleɣ lefjer qbel qiyam lleyl, ẓulleɣ normal. Après, ccɣel, nniɣ-d Rebbi, win i, ccɣel sbeɛd-it fell-i, mi twalaḍ ur yeṣliḥ ara. Aywa. Seg wass-nni, amin, on dirait yesla-yi-d Rebbi subḥanu, iruḥ, carrément. Ulac akk lexbar. Irbeḥ a weltma. Ad tesleḍ i trit a weltma, ad tesleḍ. Mais kini sṭaraḥeɣ akkagi, parce que deɛɛuɣ, ttẓallaɣ et tout, mais chaque fois tura normal. Anɛam. Ẓriɣ ara ccix, zemreɣ ad k-d-ǧǧeɣ numéro-inu? Zemreɣ ad k-d-ǧǧeɣ, ncallah. Yerbeḥ, ulac ḍerru sabaḍ, a Ḍrifa, qqim di lehna. Yerbeḥ, ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ibarek Rebbi deg-wen. Slama, fi laman. Qqim di lehna. Fi laman. Ad nernu siwel nniḍen. A lxir? Allô, lxir. Nekk Ḥuriya si Tizi Wezzu. Merḥba yes-m a Ḥuriya. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Naɛam. Nekkini zewǧeɣ, argaz-iw di Fransa. Ṣafi 4 snin deg wasmi i iruḥ. Après asmi i iruḥ, iruḥ normal. Iruḥ normal, ad yexdem, ad yawi et tout. Ṭayeb, ɣer dinna ibeddel. Ibeddel, après, yennuɣ akked di tilifun, yebra-yi di tilifun. Yebra-yam di tilifun? Acimi ur teddiḍ ara yid-s kan mi iruḥ netta ɣer Fransa? D lekwaɣeḍ ur d-newjid ara neɣ acu n ssebba? Non, yesɛa lekwaɣeḍ. Non, kemmini, acimi ur teddiḍ ara yid-s? Tura yeqqar ad awiɣ kan arraw-iw, mi kemmini xaṭi. Tesɛiḍ arraw-i, tesɛiḍ arraw-i? Axaṭer sɛiɣ les problèmes, nesɛa les problèmes, nesɛa les problèmes akked imawlan-is, ṣafi iruḥ ar imawlan-is. Acḥal n dderya tesɛiḍ? En plus, ɛawneɣ-t, aql-i xeddmeɣ, ffɣeɣ ad xedmeɣ, xeddmeɣ tamsut, ldiɣ agaraj, xeddmeɣ tamsut ad ttɛawaneɣ. Nniɣ-as akken ad neg axxam i warraw-nneɣ. Finalement, yewweḍ ɣer dinna, ibeddel. Mbeɛd yebra-yam s tilifun, nniɣ-am briɣ-am. Maca, ẓer d acu n ssebba. Isawel-d di tilifun, yufa tilifun occupé, heddreɣ akk i weltma. Après, yergem-iyi-d, yergem-iyi-d akk litak, yenna-k ur zeddigeḍ ara, kemmini akka, kemmini akka. Après, yebra-yi-d di tilifun. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ, est-ce que berru-agi n ṣṣeḥ, parce que normalement qrib ad d-yas. Ur ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ nekk yid-s. Naɛam. Ad tesleḍ i tririt a weltma, ad tesleḍ i tririt. Madam ik ad teǧǧeḍ numéro-inem, madam ad d-yas urgaz-im. Xaṭer tagi teḥwaǧ ara kan lfetwa, teḥwaǧ awal, mi akk yid-s. Ad t-id-yehdu Rebbi ncallah. Tura kemmi ad tesleḍ i tririt a weltma akka cwiya. Ǧǧet kan tilifun. Qqim di lehna. Docteur Bouizri, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi, xaṭer atan ahat tqelqent tmezwura-nni i ɣ-d-isawlen. Nruḥ ar Nadia, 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 anɛam. Tenna-d, ẓureɣ-d akked d weltma timeqbert. Mbeɛd teḥka-d f leḥcic-nni, tenna-yas yiwet, ukada, tewweḍ leḥcic-agi, yelha i ucebbub akka. Après mi d-teffeɣ, mbeɛd tenna-yas tayeḍ, xaṭi, ila axirih. Bon, bla ma ɛawed akk asteqsi, sslama-s ay atmaten, tiyessetmatin. A weltma, win yesɛan aṭṭan deg ucebbub-is neɣ deg uqerru-s, neɣ ad iruḥ ɣer ṭṭebba. Ilaq ad nebɛed akk i lecɣal-agi yakk ibeɛden ɣef tmusni, ɣef la science. Ccṛeɛ-nneɣ ittwelliha-ɣ ar tmusni, ɣer lɛilm, mačči ɣer cceɛwada. Tura ma yella taḥcict-agi temɣi-d, qaḍan wa qadaren. Bad mi iruḥ ar Medduḥa, ad yaf taḥcict temɣi-d, taḥcict ad yili d amusnaw Neɣ yella deg-s umusnaw, ad s-yini tagi telha. Ikkes-itt-id, mačči parce que tella di tmeqbert. Mačči parce que di Medduḥa. Ma yexdem akka yebṭel, wagi ur iǧuz ara di ccreɛ. Mi ma yella, nniya-ines normal, yufa taḥcict telha, s tmusni, ikkes-itt-id i ddwa s tmusni, ulac deg-s ugur, tǧuz. Mi akka fehmen lɣaci, ilaq ad d-tawiḍ taḥcict, tin illan gar iẓekwan, telha i ucebbub, bac ur iɣelli ara, bac tagi yakk d lbidɛa, ur telli ara di ccreɛ, ur tesɛi aẓar di tcerɛit n Sidi Ṛebbi. U mliḥ imi tḍeggreḍ leḥcic-nni, a weltma, aṭṭan-im ad m-d-yawi Ṛebbi ccfa. Asteqsi wayeḍ f yelli-s. Tenna-d, asmi yemmut wergaz, fell-as yeɛfu Ṛebbi, ibedder-d kan yelli-s talemmast. Yesɛan 13, tura atan tesɛa 20 sna. Tagi a weltma, ala Ṛebbi i yeẓran. Acimi? Xaṭer tura, lweqt ma d sakarat lmut a weltma, ad nɛeddi akk di lḥala am tinna. Ma d ass akken ad teffeɣ ṛṛuḥ, tuɛer lḥal aṭas, mačči d cwiṭ, yeɛni. Kul yiwen, wa ɣef baba-s, wa ɣef yemma-s, wa ɣef mmi-s, wa ɣef yelli-s, wa ɣef tmeṭṭut-is. Wa d-imekti di lweqt-nni, xaṭer aḥlil, lweqt-nni mačči d ayen isehlen, d ayen iweɛren aṭas, aṭas. Ṣafi, madam ibder-itt-id, mačči lmeɛna-is wiyaḍ ur ten-iḥemmel ara, neɣ ikreh-iten, neɣ yessirim i tagi d-yebder ayen. Xaṭi. Ar di lbal-im belli mi yeqrib bnadem ad yeǧǧ ddunit-agi, yebɣa ad iɛic, yebɣa ad ikemmel di ddunit. Ahat isem i d-yusan deg yiles-is ad t-id-yini. D aya kan. Wagi d tefsir-ines, ur sɛiɣ tefsir wayeḍ. Madam tura yelli-m tesɛa 20 sna, ad d-teqqareḍ akken tesserwa-yam lemrar, tewɛer ukada, dagi nadi ayen nniḍen. Ahat balak tesɛa kra n le choc i tt-iwten di ddunit-agi, iḥuz-itt. Ahat balak tesɛa cwiya le complexe di kra n temsal. Ahat tesɛa, ilaq kemmini, ilaq ad yili dialogue, ilaq ad yili lḥiwar yid-s. Ama d kemmi, ama d yiwet si twacult, ahat d xalti-s, ahat ad taweḍ s psychologue, yeɛni ad ihḍer yid-s, lehḍur igerrzen, ad iẓer acu yellan, xas c'est pas normal. Taqcict bac ad taweḍ ɣer ddaraja-agi, ad tessew lemrar i yemma-s, c'est pas normal. Ṣafi, ilaq ad nadi f ayen nniḍen. Ssebɛed kan seg wallaɣ-im isem-is i d-yebder urgaz-im qbel ad yemmet. Tagi, kkes aɣbel i wul-im. Mačči d tagi d ssebba, d ayen nniḍen, qelleb kan, ncallah, wali imusnawen, ad kem-iɛiwnen, ncallah ad s-d-yawi Rebbi ccfa, wa ad tili di ṭṭaɛa-inem, ncallah, wa tezdi wul-is ar ɣur-m, wa ken-ihenni Rebbi, ncallah, merra. Ncallah, Malika, tewwi-d taqcict ad tt-tṛebbi. Weltma Malika, tefkiḍ-d yiwen usteqsi daɣ s wazal-is, tenniḍ-d xedmeɣ-as l'adoption. Dagi tura qa nkuriji même le terme-agi d-tenniḍ, awal-agi d-tenniḍ, non. Lkafala. Kafala. L'adoption, i qqaren s taɛrabt ttabenni, wagi ur iǧuz ara. C'est-à-dire, ad d-tawiḍ taqcict, ad s-tiniḍ nekk i d yemma-m, kemm d yelli. Mi lukan ad d-yas yiwen wass ad timɣur ad tewweḍ 20 sna, ad s-d-inin lǧiran, neɣ timdukal-is, ad s-inin kemmini, am texdem lmuckila deg uxxam. A weltma Malika, acḥal n tmucuha i ẓriɣ am tigad-agi? Acḥal n tmucuha i ẓriɣ d tawaɣit? Dernièrement yiwen, 23 sna. Jamais yeẓra belli yiwen mačči d baba-s. Ass-n yiwen wass, yewwi-yas ṭumubil, iwet-itt ɣer lḥiḍ, ixdem deg-s leɛǧeb. Argaz-nni yerfa fell-as, izɛef fell-as, yenna-yas, déjà keččini, yenna-yas, acu, xir ncallah. Yenna-yas, keččini mačči d mmi. Abba yexdem-as tawaɣit, lgirra, yenna-yas, ad d-tiniḍ tidet neɣ terwi fell-ak. Mbeɛd win yexdem l'enquête uqcic-nni, yufa belli mačči d baba-s winna. Tidet, attention, ad neffer tidet. Tidet mi ara d-tban, tezmer ad thudd, tezmer ad tditerwi. Ulac am ṣṣfa, ulac am tidet si temẓi. C'est pour ça ccṛeɛ yenna-d, ilaq ad iẓer, ad tẓer tidet, umi qqaren lkafala, recueil légal. Awi-d taqcict-agi, ṛebbi-tt, tesɛiḍ lajer d ameqqran. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yessefreḥ-ikem-id, yenna-d win ay iṛebbin ad d-yawi agrud, aqcic neɣ taqcict, yesɛa lajer d ameqqran, lajer d ameqqran, yenna-d, أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Yessefreḥ-iten-id bezzaf. Ad am-iniɣ mebruk fell-am, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Walakin ulac am tidet. Ilaq ad tẓer tidet. Le côté juridique, la loi 84-11, l'article 46, yenna-d l'adoption memnuɛa. Walakin la loi 84-11, l'article 116, tenna-d lkafala telha. Ṣafi, ad truḥeḍ la loi-agi d-nniɣ, l'article 116 alamma 125, d tigad-agi les articles, mawad lqanuniya, ad tafeḍ hedren-d akk f recueil légal, neɣ umi qqaren kafala. Ma yella tamsalt yeɛnan isem, Llant cwiya les procédures ṭewlent cwiya, ad truḥeḍ ɣer yiwen décret d-yeffɣen di 92, numéro 92-24. Yefka-d surtout l'article 5, yefka-d les détails i icudden s ayen yeɛnan isem. Xaṭer nekni tura ma yella tefkiḍ-as tidet, après d isem kan, ulac deg-s ugur. L'essentiel, nettat teẓra tidet, kemm teẓriḍ tidet, imdanen merra ẓran tidet, u tesɛiḍ lajer a weltma Malika d ameqqran. Ncallah, nruḥ ar iseqsiyen nniḍen, Faṭima. Faṭima si Mɛatqa. Mɛatqa, oui. Weltma Faṭima tenna-d tesɛa, isem-is yelli-s Ulewsis. Yelli-s Ulewsis. Tezweǧ, mbeɛd texdem isem-is lekwaɣeḍ-agi di tmurt, mbeɛd tɛawed texdem lekwaɣeḍ di Fransa. Après, tebra-d, yeɛni 7 snin-agi, yeffeɣ-d le jugement di Lezzayer. Madam yeffeɣ-d le jugement di Lezzayer a weltma, ṣafi tebra, wagi qqaren-as ṭalaq ba'in baynuna suɣra. Madam ɛeddan 7 iseggasen, ṣafi lɛedda-ines tfuk. Alors, wigi i tt-id-ixeḍben, in-asen mebruk fell-awen, ad ɣiwlen, ad s-xedmen tameɣra. Normal. Iǧuz, ulac deg-s ugur. U ma tɛerḍem-d Racida, maɛlic, yeɛni ulac deg-s ugur, ha? Ncallah, ad nili kan di lxir. Ad nruḥ arma d Ḍrifa, tenna-k lefjer akked ṣṣbeḥ, tenna-k ma tẓalleɣ kan akken. A weltma Ḍrifa, melmi tesliḍ i ladan n lefjer, ladan n lefjer wis sin, xaṭer llant tudrin da xeddmen sin, llan wanda xeddmen yiwen. Lukan d-yini wis sin, neɣ aneggaru. Mi tesliḍ i ladan-nni wis sin, melmi ifuk, ẓẓal lefjer, umi qqaren rraɣiba, yeɛni ssunna, rkaɛtin, juste après, tzemreḍ ad tẓalleḍ lferḍ ṣṣbeḥ. Ma terniḍ waḥed 5 dqayeq, igerrez. Yeɛni, ad tẓalleḍ lefjer-nni, ssunna, ad ternuḍ waḥed 5 dqayeq, ad tferqeḍ waḥed 5 dqayeq kan, d aya, ad tẓalleḍ lfariḍa, umi qqaren taẓallit n ṣṣbeḥ. Ma yella tettɣawaleḍ ad teffɣeḍ, neɣ tebɣa ad teṭṭseḍ, mi tẓulleḍ kan lefjer, rnu-yas ṣṣbeḥ, ur rnu ara même pas dqiqa gar-asent, iǧuz ta, tagi tǧuz, ǧuzent i snat, ddin-nneɣ d liser. Ncallah. Steqsi wayeḍ. Tenna-k wid izzazalen idammen. Wid izzazalen idammen. A Ḍrifa weltma, efk-d tameẓẓuɣt. Win i d-yuɣen ṭumubil, mebruk fell-as. Win ibnan axxam, mebruk fell-as. Win ixedmen les fouilles, iɣaz lsas, mebruk fell-as. Tura ma yezla axerfi, neɣ azger, neɣ iyuzaḍ, yefreḥ, ad d-yawi tawacult, ad ččen swan inebgawen, lxir a rrbeḥ. Walakin ma yella ad iruḥ ad yezlu ayaziḍ neɣ aqelwac-nni di lsas-nni n wexxam, neɣ ad iṭṭef idammen, ad issamas leḥyuḍ, neɣ ad issamas ṭumubil, apare-choc, neɣ akapu, neɣ apare-brise, wagi yakk d lbidɛa, d leḥram. Ad txedmeḍ kan imensi neɣ lfal. Idammen mačči d netta d l'anti-choc. Idammen yuzzlen di les fouilles, di lsas, mačči d netta ara yerren axxam antisismique, azekka ma tewwet zznezla ad yuɣal ad iṭṭef. Non. D lqudra n Rebbi subḥanu, daɣ d lxedma igerrzen. Ma txedmeḍ axxam igerrez, ila axiri. Semḥ-iyi a ccix, tella ddiɛaya, wid iheddren, ma ur tezliḍ ara, am akken axxam-nni ad yettwazdeɣ, neɣ ad kecmen wiyaḍ. Xaṭi, ulac wa izedɣen, siwa kenwi, ur zedɣen la leǧnun, la lewḥuc, la walu. D imdanen, d acu yelha bnadem ad yefreḥ, ad ikcem s wawal Rebbi, ad iɣer surat Lfatiḥa, ahat mi ɣer din surat Lbaqara, ma yella ugad i s-iwten s tiṭ, ncallah ad tebɛed tiṭ-nni, leḥsed-nni akk, xaṭer lɣaleb nezwar deg wawal, a Racida weltma. Malheureusement, llan yemdanen ur neqqar ara Allah ibarek. Malheureusement. Alors, c'est pour ça, bnadem yelha ad ixdem lḥasana, ad iḥṣen iman-is s wawal ziḍen, ad iɣer awal Rebbi subḥanu, ad yefk dɛwet lxir, ma yella yezla d lferḥ, iɛreḍ-d inebgawen, d ayen igerrzen, ma d asames idammen i leḥyuḍ, neɣ ixxamen, neɣ i ṭumubilat, cci-agi ur ijuz ara. Kemmel-d aseqsi-ines. Wis tlata, tenna-k, ssneɣ yiwen, ukada, waḥed 3 snin-agi neɣ ɛamayen 3 snin, mbeɛd ur ixeddem ara d afenyan, ur ixeddem ara. I subḥan Allah, tameṭṭut tazzayrit tesɛa ṭṭbiɛa-agi, c'est un plaisir, d ayen igerrzen. D nettat i yettwellihen argaz bac ad yexdem. Ad teṣber yes, wa ad texdem yid-s. C'est-à-dire, ad tɛiwen, d ayen igerrzen s waṭas. Tagi d tabrat tt-id-ceggɛeɣ, yeɛni, i yergazen, bac ad ẓren lqima n tmeṭṭut. Lqima n tmeṭṭut tazzayrit beddat. Xaṭer tagi, nniɣ-d awal-agi mačči kan akka deg igenni, xaṭi, ẓriɣ acu d-qqareɣ. Illa wanda s-iḍebber aqerru-k, ɛelleq iman-ik, ruḥ aker-d, ila axiri, ur tṣebber ara. Balak f wayen i tebɣa lkamaliyat, les options, tijdi n zzyada, a s-iḍebber aqerru-k, wala ad akreḍ, mi kuni xaṭi, mačči ki xedment. D ayen yessefraḥen. Tura kemm a weltma tẓulleḍ ṣṣalat l-istixara. Ṣṣalat l-istixara-agi lmeɛna-is, dossier tefkiḍ i Rebbi. Tcawreḍ Ṛebbi, ṣbeḥ tqaḍa Ṛebbi, efk-d-iyi d leṣlaḥ. U d ayen igerrzen. Ula qrib ad tameṭṭut ad tt-iffeɣ leɛqel, wala texdem ayen icemten, teẓẓuleḍ a weltma ṣṣalat listixara, ara Sidi Ṛebbi iqbel-ikem-id, iwelleh-ikem, madam ifka-yam ṛṛuḥa n wul, ṛṛaḥa n wul. Tertaḥeḍ, thennaḍ, netta iruḥ, ncallah dagi la leṣlaḥ, netta ad t-id-yehdu Ṛebbi, ad s-d-yefk Ṛebbi, ncallah, tameṭṭut igerrzen, kemmi daɣ ad kem-id-irzeq Ṛebbi argaz inusben, u ad kem-issefreḥ Ṛebbi, ncallah. Ncallah, ad nernu isawalen nniḍen ɣer yilem 26 92 44, neɣ yilem 26 92 41. Dima di nnuba n tcerɛit n ddin i d-tuɣal ɣur-wen, srid ɣef lmuji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, i wass-agi, Docteur Bouizri, srid ɣer-wen. Ɛla lxir a gma. Alo, msbaḥ fell-awen. Msbaḥ lxir. Nekk sɛiɣ muckel, bɣiɣ ad s-d-iniɣ ccix. Naɛam. Nekk d yiwen i yesɛan ddin ameqqran. Ccɣel fkiɣ les garanties i wid i ɣ-yettalasen. Xedmeɣ yir mecruɛ. Tuɣal tura ḥettmen fell-i ad xellṣeɣ les intérêts, neɣ ad fken d ccek-nni, lemtel, la justice, neɣ acu, aql-i nekk ur zmireɣ ad xellṣeɣ ara les intérêts-agi. Ddin, ncallah ad xellṣeɣ. Ncallah. Aql-i deg yir lḥala. Ad k-ikkes Ṛebbi, ncallah, aɣbel-agi, u ad k-iɛawen Ṛebbi, ad k-iṭṭef Ṛebbi afus a gma Saɛid, ad tesleḍ i tririt-inu. Naɛam, ya Ṛebbi. Ncallah, ad d-ifrir, ncallah. Ɣer yilem 26 92 44, neɣ yilem 26 92 41. Zahya, lxir weltma. Msal lxir. Lxir, merḥba yes-m. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Ulac uɣilif, yerbeḥ. Msal lxir a ccix. Msal lxir a weltma, ɛeslama. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef weltma. Tesɛa taqcict. Tesɛa taqcict, mbeɛd tesɛa sin ismawen. Tsemma-yas isem n temɣart-is, texdem mi akken i tewweḍ leɛfu Rebbi. Tefka-yas isem n temɣart-is? Akka. Isem n temɣart-is Xuluf, texdem tmurt n tewweḍ leɛfu Rebbi. Aywa. Umbeɛd tadawt-is teqqar-as, s wagga yemma teqqar-iyi-d tezɛef belli temɣart-is tella di Miɛun. Turga yemma-s tezɛef fell-as? Tezɛef mi tsemma isem nniḍen. Mi tsemma-yas isem nniḍen? Yerbeḥ, acu i d aseqsi-nnem a weltma? Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad rreɣ lḥiǧab. Mbeɛd baba yeqqar-iyi-d ur ttarra ara. Argaz-im? Baba, baba. Baba-s. Baba-s. Aha. U cḥal i bɣiɣ ad t-rreɣ, est-ce que bɣiɣ, maɛlic ad t-rreɣ s tuffra neɣ xaṭi, est-ce que yeǧǧuz neɣ xaṭi? Anɛam. Yerbeḥ. Nesla-d akken ilaq a weltma. D wagad-agi kan i d iseqsiyen-im? D ayagi, ṣaḥ. Anɛam, qqim di lehna. Ad d-nernu, lxir. Axir, bonjour, axir fell-awen. Merḥba yes-k a gma. Anwa? Nekkini bɣiɣ kan ad ken-seqsiɣ, sɛiɣ aḥbib-iw. Ixeddem ccrab, mi d-ilḥeq lweqt n Remḍan, ittẓalla, ittuẓum. Est-ce que ur ẓriɣ ara, est-ce que yella iɛedda s tẓallit-agi, est-ce que ur fhimeɣ ara. Yerbeḥ, ulac uɣilif. Ad d-nerr iseqsiyen-agi, Ccix Buyzri. Kfan, dayen. Nebḍa-d weltma-tneɣ Ḥuriya. Naɛam. Akka, si Tizi Wezzu, tenna-d argaz-is atan di Fransa. Bon. Yeǧǧa-tt. Malheureusement, mbeɛd llant lmacakil gar-asen. Tella dderya. Après, tella dderya gar-asen. U yessawel-as-d di tilifun, yufa-t-id occupé. Da d-fkeɣ dagi une remarque. Ay atmaten, aɛeqqa yessawalen-agi zik d tamacahut i tt-id-nḥekku. Yuɣal d netta i d ssebba acḥal n twaɣit i yeḍran, tiwuɣa timeqqranin i yeḍran, ssebba d lmeḥna-agi n uportable. Aportable ur yettwaxdem ara i uhuddu, yettwaxdem i lebni, ur yettwaxdem ara i lqerḥ, yettwaxdem i lferḥ. Ça veut dire tura ma yella yiwen yessawel-d, hata tura nekk d Racid, aql-aɣ dagi tilifun, aql-aɣ nxeddem di lidaɛa. Ṣafi ma yella yessawel-d yiwen ur ɣ-d-iṭṭif ara, ilaq ad yerfu, ilaq ad yefqeɛ, ilaq, amek akka ya ɛajaba? Amek zik ila ṣṣber, yesɛa lxaṭer, ukad ila axir. Ayɣer ur s-nettaf ara ssebba? Ad s-yini mi m-d-issawel, ad s-yini ahat ur tfaq ara, ahat ad s-d-ssawalen, ahat attan akked yemma-s i tilifun, ahat attan akked weltma-s. Mbeɛd cwiya kan ssebba, nekk icebba Rebbi mačči d ssebba n tilifun, tagi yufa-tt-id kan d ssebba. D ssebba, nekk a weltma ad am-iniɣ snat n temsal. Tamsalt tamezwarut, ayen yeɛnan berru. Madam yenna-yam briɣ-am di tilifun, ṭṭalaq-agi yaqeɛ. C'est-à-dire, yesɛa azal-is di ccreɛ. Lmeɛna-is tebriḍ. Walakin wigi qqaren-as ṭṭalaq rreǧɛi. Ṭṭalaq rreǧɛi, c'est-à-dire yezmer ad kem-id-yerr s wawal, ukan s SMS. Am d-yini, a Ḥuriya, rriɣ-kem-id, d aya. Am t-id-yini s umeslay, neɣ am t-id-yini par SMS, iǧuz tagi di ccreɛ, walakin di la période-agi n lɛidda, ur iḥwaǧ la ad iẓer wala ccix, wala imdanen, wala ccuhud, wala s wawal kan. Walakin madam ad tqerreb ad yekcem, ncallah, u tilifun-im, ncallah, teǧǧiḍ-t dagi ar ɣur-neɣ, ad nehḍer yid-m, ncallah, bac ad am-iniɣ ilaq ad nwali iẓuran n wugur. Xaṭer finalement, tagi ur nettdawi ara les symptômes, ndawi iẓuran n waṭṭan, ça veut dire tesɛam lmacakil wiyaḍ. Tesɛam dderya, ncallah a weltma, tamfaq bi tḥezneḍ aṭas, ncallah argaz-im ad t-id-yehdu Rebbi, u ad t-id-issiḥnen Rebbi, mi ara d-yas, in-as mreḥba, lɛeslama, ur s-qqar ara yir meslay, in-as awal ziḍan, tella twacult-inem, tawacult-im, llan lmumnin ara kem-iɛiwnen bac ad uɣalen waman ar terga, ad izdigen wulawen. U ncallah mbeɛd ad nehḍer, mbeɛd tadwilt, berra u ṣṣawaḍ, ad kem-nɛiwen ayen umi nezmer, u ncallah ad isdukkel Rebbi tasa d wi tirew, ad tedduḍ yid-s, xaṭer a wigad ijewjen sɛan tilawin dagi tmurt n Lezzayer, awi tameṭṭut-ik. Jmeɛ tameṭṭut-ik. Yekfa zzman-nni, tameṭṭut taqbaylit ad teqqim dagi 20 sna, 14 sna, 15 sna, ad teqqim dagi, argaz-is ijaḥ di berra, acu d axeṣṣar-agi? Ahat zik llant les conditions, les circonstances, ur semmḥent ara, mi tura non. Awi tameṭṭut-ik, jmeɛ arraw-ik, jmeɛ tasa d wi tirew, xdem tawacult-ik. Ad tɛicem di lehna, ad tɛicem di talwit, di sser, di liser. Tagi d yiwet n tebrat yakk i wigad teɛna temsalt. A Ḥuriya weltma, ad d-ihdu Rebbi argaz-im, u ncallah ad akem-yerr, wa ken-d-ifk Rebbi ncallah lehna, wa ad tuɣal, ncallah ur icerreg udid n waman, u ken-ihenni Rebbi ncallah. Nkemmel awal mbeɛd. Nkemmel deg iseqsiyen. Gma-tneɣ Saɛid. A gma-tneɣ Saɛid, ad k-isɛed Rebbi ddunit laxert, ad ak-iniɣ tesɛiḍ les dettes, dduyun, weɛrit. Weɛrit ddin. Weɛren, walakin dagi غلبة الدين وغلبة الرجال. Mkul taṣebḥit, Nnbi صلى الله عليه وسلم yeqqar deg yiwen dduɛa: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن, weɛer lehmum, وأعوذ بك من العجز والكسل, وأعوذ بك من الجبن والبخل. Beɛd ma ur yettili ara d amecḥaḥ, ur yettili ara d axewwaf ukada, وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. A gma, tettwalaseḍ, mačči ala kečč i yettwalasen. Ad d-iniɣ i wigad-agi i k-ittalasen ad ten-ihdu Rebbi. Ur ilaq ara k-xedmen chantage. Ur ilaq ara k-inin ad txellṣeḍ neɣ ad txellṣeḍ les intérêts. Les intérêts d leḥram, agadet Rebbi, a lmumnin, a lɣaci. Ur ilaq ara ad teṭṭfeḍ yiwen ittwalas, ittwalas, Allah ɣaleb. Sidi Rebbi yenna-ak: من كان ذو عسرة, win illan yeḥṣel ur yezmir ara, swesɛa-as, ad k-issewseɛ Rebbi. Ad k-yefk Rebbi, ad k-d-yefk Rebbi akter n wayen tessirimeḍ. Ur ilaq ara ad tesḍiqeḍ f gma-k, ad tegreḍ lḥiḍ akka ɣer lḥiḍ, ad tḥerṣeḍ, wa s-tiniḍ chantage. Ilaq ad d-tefkeḍ les intérêts, neɣ mulac, chèque sans provision, ad truḥeḍ ɣer la justice, code pénal, ad tkecmeḍ lḥebs. Mais acu trebḥeḍ ma yekcem lḥebs? Aṭas i yellan akka. Aṭas i yellan, malheureusement, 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 aṭas i yellan. Tin d-yehdu Rebbi, tuffɣa leɛqel. A xuya Saɛid, mačči d lfetwa. Ayen ɛla lfetwa iban, rriba d leḥram. Wagi aṭaba d rriba, u d rriba d leḥram. Les intérêts-agi. D acu ak-iniɣ, tamsalt-agi nekk ur teḥwaǧ akka lfetwa. Ya xuya, siwel-d, ncallah. Normalement, ijja tilifun-is, balak ula d netta. Wellah ara waha Rebbi. Ma yella wamek ad testeqsiḍ fell-aneɣ, a xuya Saɛid. Maɛlic, yezmer ad d-iliɣ deg agar tqalad. Ɛiwed-d, ncallah, ad d-teǧǧeḍ dagi tilifun-ik, ad k-d-nsiwel. Ad nwali lmumnin-agi. Aṭas llan lɣaci, wellah ya llan. Waḥed aggur d nnefs-agi, yiwen akka am keččini, a xuya Saɛid. Ar d yir netta, ar d-yusa yesker, xaṭer yefka-yi le feu vert bac ad d-iniɣ awal-agi, yessemḥ-iyi netta. Ini-k ḥku-tt-id. Yusa-d ar twaɣit, usan-d kra lmumnin, neḥḍer gar-asen, s wawal ziḍen, yuɣal iḍleb-as cehrayen, as yefk ɛamayen. Ad k-fkeɣ ɛamayen, ikkes-as les intérêts, ikkes-as kullec. Bɣiɣ ad d-iniɣ, yella lxir deg yemdanen. Ma ugad-agi k-id-ttalasen, ncallah, yella deg-sen lxir, ad ten-id-issiḥnen Rebbi subḥanu, wa k-ɛiwnen, wa terreḍ ddin-ik s ttawil, s ttawil. Yecmet leḥris-agi, yecmet. Ad ten-id-yehdu Rebbi, a xuya Saɛid, bac ncallah ad terreḍ ddin-ik s ttawil-inek, mebla les intérêts, mebla ma truḥeḍ s axxam n ccreɛ, yeɛni s le chèque-agi sans provision, xaṭer wagi c'est un crime di ccreɛ, di lqanun, yeɛni ad tettwaḥasbeḍ s waṭas. Weltma-tneɣ Zahya, akka? Naɛam. Deg waran sin seqsin, Racida. Ulac aɣilif. Sellmeɣ awal akka, weltma Zahya. Tenniḍ-d weltma-m tesɛa yelli-s ukada, mbeɛd tsemma-yas ɣef temɣart-is. Targit i turga, tinna ur tbennu ara s-is walu. Tenna-yas beddel-as isem. Ur s-ttbeddil ara isem. Ncallah ad tesɛu yelli-s tayeḍ, ad d-teḥyu isem n yemma-s. Ncallah. Tezwar i temɣart-is, d ayen igerrzen. Akka i xedment, yeɛni, Allah ibarek. Temmut temɣart-is. Mbeɛd, yerẓeq-itt-id Rebbi s teqcict. Tsemma-yas isem n temɣart. Allah ibarek. Après, tusa-d yemma-s di lemnam, tenna-yas awal-agi, ula qqar s-tbeddel isem. Ad teǧǧ kan isem-nni i s-tefka, isem n temɣart, ad tt-id-terẓeq Rebbi s yelli-s tayeḍ, ncallah. Ncallah. Ad tsemmi daɣ ɣef yemma-s, u mazal lxir zdat. Ma d ayen yeɛnan lḥijab, toujours qqareɣ-d tuṣṣra. Nekkni d Leqbayel, ǧǧan-aɣ-d lejdud ḥaǧa isem-is tuṣṣra. Telsiḍ taqendurt n Leqbayel, sser d liser, tesserḍ iman-im, d ayen igerrzen. Wahat akk as-tiniḍ i yemma-m, i baba-m, awal-agi, balak ad yeqbel, d aya kan. Ula qqar aprovoki-nni, xaṭer lufan ad d-tiniḍ akka isell i kra ismawen, ahat i t-id-tiniḍ, balak d isem-nni ur yebɣi ara ad t-isel. Tura bad ma d ili yeḥdeq, d iles aẓidan i yeṭṭḍen d asedda, a weltma, tuṣṣra telha, ad kem-iṣṣer Rebbi ddunit, laxert, iṣṣer akk lmumnin d lmuminat. Ncallah. Gma-tneɣ aneggaru, isem-is Mirabu. Si Mirabu, gma-tneɣ. Tenniḍ-d a gma, tesɛiḍ ameddakel-ik ukada, ixeddem di ccrab, di lxamr. Di Remḍan yettẓalla yettuẓum. Déjà, lḥemdullah, madam yettẓalla yettuẓum di Remḍan, awah a Rebbi. La kra lɣaci, ad tafeḍ tessen ccrab, mi mazal 40 yum i Remḍan, ad ixdem, ad iḥbes, ad ixdem lavage, graissage. D ayen igerrzen. Déjà, ma yeqqim 40 yum, ur yeswi ara ccrab, ad irnu aggur Remḍan, 30 yum, ça veut dire 70 yum, rnu-yas ass n lɛid, ahat wis 71 yum, déjà ça va. Aṭas n wigad yehdu Rebbi après. Deg dagi, xuya lɛaziz, ad k-iniɣ, s ttawil kan. Sidi Rebbi di Leqran, verset coranique, surat Nneḥl, tizizwit, laya 125. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة, la sagesse, والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Efk-as ddeɛwa ccini, bgen-as-d, in-as ccrab d leḥram. Eǧǧ ccrab-agi, ruḥ xdem l'activité wayeḍ, wa ad ibarek Rebbi di rrezq-ik, di tezmert-ik, wa s-yefk Rebbi zzyada n liman bac ad yeṭṭef di tẓallit-is, wa ad yeṭṭef di Remḍan-is, wa ad yeqbel Rebbi. Ma d ayen ixdem, Sidi Rebbi iweɛɛed-d, ini-k win ixedmen lḥaǧa s nniya, ad tt-qebleɣ. Wagi gar-as d Rebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Akka, Rebbi ccix, imi d-neqqim yid-k si 11 alamma d 12 n wass, tanemmirt i kunwi daɣen i d-iseqsan, wigad ur nessaweḍ ara ad d-seqsin, ncallah, di tedwilin nniḍen ad d-teddun di lehna. Qqimew di lxir.